Beto, zola kubanda, kuti ya beto. Ya suka ya bubu ya dimanche le 8 mai. Na nkumbi ya tata, ya mwana, na ya mpeve, ya longo. Louez l'Éternel, serviteur de l'Éternel. Louez le nom de l'Éternel. Que le nom de l'Éternel soit béni dès maintenant et pour toujours. Que la grâce et la paix vous soient données de la part de Dieu notre Père et de Jésus-Christ notre Sauveur. Amen. Amen. Tokotelema biso baso pe tokoyemba njembo Cantique Intitulé numéro 29. Ziti sanzambi nzambi seto semi ale kwabiado kabanza kandi wabanga zulu yetoto inga wabanga bantu bako ziti seto bako kristo weto kulusi aleluya ziti seto bako kristo weto kulusi aleluya Fugu amolo ukutumbo tanganta kuzaso yani ulenda tadi sabatu eti kutu kamuti manyando titi seno bako kristo weto kulusi aleluya titi seno bako kristo weto kulusi aleluya katumana bebe alongo leke kwa bantu matoto wawo katumana kulusi eto yani walu kanga ilunyano titi seno bako kristo weto kulusi aleluya titi seno bako kristo weto kulusi aleluya katokweta muzaya mima mukambasa mukwa bantu bako nababiki anaotinga yebanape wazuludese titi seno bako kristo weto kulusi aleluya titi seno bako kristo weto kulusi aleluya Matondo bika beto sambila. Nzambi tache beto kena mazulu. Nzambi ya zola, nzambi ya lenvo, tate ya ngitukulu. Inamesila beto lenvo na kutala kilumbu ya lumingu. Matondo tata nzambi. Beto zola vutulange matondo na zula matondo. Samu na zola na lenvo yange. Beto melutsa lumingu ya muvimba. Bana lendi me kuluta. Na tebu ya dimanche. De mesila beto lenvo na kuvona lukutukuni yai. Wafo soti ketonda ngeve. Ndene yango tolingi kozongisa yo matonzi ebele nzambe na biso. Na lolenge okomisi biso na mokolo ya lelo. Kembo lobiko edzonga bobele epano nzambe. Ndene yango totalisi yo liyangani oyo. Yaka kokamba pe kokonza kati na yango na nguya na yo. Kotika biso moko te éternel Dieu tout puissant. Metike te yo moko loboko na yo ya nguya. Ezala likolo ya moko na biso. Azali kolanda ali yangani oyo. Beto zo la sentir présence yenge na lukutukuni yai. Dibuni yenge mevwanda. Bisika nyoso ba yikele tata nzambi. Kena kulanda lukutukuni yai. Na bakwa na barekwa le monde entier. Vwanda na ba kintuadi. Tuadi sana yala ba ungemosi. Konza kati na mitema ya baya yo. Bisika nyoso bango bavandi bazali kolanda hali yanga ni oyo. Yo konza kati na mitema na bango. Otia kimia katikati na makanisi na bango. Matonzi ebele po tozali katikati na biso na kombo na Yesu. Amen. Amen. Balinga mikati na nkolo na tango yo tolingi ko bele mali boso na nzambe pona kosenga abo limbisi. Mambi ya nzambe zo na mutindu yai. Heureux ceux dont la conduite est irréprochable,
qui règlent leur vie sur la loi du Seigneur. Heureux ceux qui suivent ses ordres et lui obéissent de tout leur cœur. Ceux-là ne commettent aucun mal, mais ils vivent comme Dieu le demande. Amen. Amen. Nantadisi ya mambo ya inalenda tubati ya kuidika nyonso. Banku na Kristo beto nyonso mesumuka. Biso nyonso tozali batu ya masumu. Moko na moko amikitsa liboso na Nzambe na bule. Pona kosenga abolimbisi ete tata Nzambe. Alimbisa mabe na yeto bipengweli na ye nyonso. Muntu kunyongoloka kulomba lemvo na Nzambi. Sam na Nzambi kulemvukila yandi. Que chacun s'humilie humblement devant Dieu afin de confesser ses péchés. Ni kuna na kilokola yai. Potenga mevuana kote na kati ya mayindo. Nyongoloka na isi antima sambila. Sam na Nzambi lemvukila nge. Miséricorde insondable, Dieu peut-il tout pardonner? Absurde d'un si grand coupable, et mes péchés oubliés. Oh Jésus, Jésus, je viens à toi. Tel que je suis, je viens à toi. Jésus, je viens à toi. Tel que je suis, prends-moi. Nantadisi yenge tata Nzambi vetume finama. Nantadisi yenge Yesu Kristo mfu ya mwa vetume kuiza kosakana. Na kulomba nange lemvo. Toye komikitsa liboso na yo Nzambe na bule pona kosenga abolimbisi. Seigneur, nous reconnaissons que nous ne sommes pas dignes devant toi. Voilà pourquoi nous confessons nos péchés devant toi, Jésus. Viens nous pardonner, viens nous purifier avec le sang de Jésus. Dont une seule goutte, Seigneur, suffit pour purifier le monde entier. Lemfukila kwandi beto nyonso mutire tumekuyonza mana inze ya muvimba. Natadisi yangena kulomba lemvo. Seigneur, nous ne sommes pas dignes avec notre Dieu d'élever nos voix envers toi parce que nous avons péché, parce que nous t'avons offensé par notre comportement, par notre agir. Bikange sukula beto yisu na menga yange. Vedi sabetu na menga yange Nzambe na biso. Bulisa biso longola bipengo na biso nyonso. Kotela mabe na biso te melimbisa moko na biso. Oh ma tonze vele parce que tu l'as dit dans ta parole. Heureux celui qui reconnaît ses péchés. Car moi Dieu, je suis juste et fidèle pour lui pardonner ses péchés et lui purifier de toutes ses iniquités. Seigneur, voilà pourquoi et nous avons la foi qu'il y avait notre Dieu, que tu nous as pardonné. Gloire, honneur, Père, te soit rendu maintenant à jamais. Kembo soit, si quoi que bantango nyonso, quoi l'envou, kutrilimvu, dans kum Yesu Christo. Amen. Amen. Masumu mami, Mandome makwani aye Yeshua sukutibo mubenga. oh masumu mami, Mandome makwani aye Yeshua sukutibo mubenga. donele, Donele mubenga ma Yeshua ye mabuze bese tumami. donele, Donele mubenga ma Yeshua ye mabuze bese tumami. oh muzingu byami, Bandodo wa
matondo na kilokola yai beto sola tuba kimbangi ya kiminu meni sa kiminu munzambi ampungu tukwendeno meni sa kiminu munzambi ampungu nitato tatulendo twatwa nsoni niyandi wa ili kazulu na ntoto meni sa kiminu mu Yesu Kristo ni mwana mosi wa nzambi ni mfumu weto niyandi wa ya kusukwa pepe ya longo wabutuka kwa nduma imalia wakwa msukwa Ponso Pilato wako mwagati wa kulusi wafwa waziku wakulu mukaku ntia bafwa mulumbuki abitatu wafuluka mubafwa wayenda kuzulu kuna kavanda lwekala lubakala la nzambi itata tatulendo twatwa nsoni tukakuna saka vutukwisa mufundisa bamoyo na bafwa meni saki minu mpeve ya longo na mudibundu ya bala banzambi baba nsoni ni mvukani ya balongo na munjagudula masumu na mufulukulu ya bafwa na mukizingu kya mankululu. Amen. Amen. Na kilokola ya hii bankundi na Kristo beto ozola kuyamba sana maloba na nzambe lobi ete bokumisa yawe po ete ye azali malamu po ete bolamu na ye ezali na suka te nina nzila ya mambo ya nzambi yai beto ozola kupesa mbote na dibunde Yesu Kristo kele bisika nyonso na inze muvimba kena landa lukutukuni yai ya voine beli baine kena Amerika ya voine beli baine kena Europe na Asie Oceanie na Afrique na Congo kwaku na bambanza nyonso ya Congo na babwala nyonso ya Congo bozali kolandelianga ni oyo lingomba na nzambe mbote na bino Mbote mbote ni susu Mbote libunde tata nzambi mbote ya beno Mbote ngizulu ya mbote na commission technique na betu kintwadi na munu pasteur Pelagie Makola na kintwade beto nyonso twiza kweto mu Uyende nikata nzambi katu Sakunanga Nakatusalilanga mpe beto zula kuyangala kintwade na commission technique Asisidi kifumu kubayeke Monongizi nikaba bukulu kenzola Sambila Olusifisa Kadi mono yoyizidi bukulu kenzola Sambila Olusifisa Kadi mono yoyizidi bukulu kenzola Finama na kuwa mambo ya nzambi ndele yango tosengi na mama mandaka abondela liboso ete toka maloba na nzambe bika beto kusambila nzambi tacha beto na mazulu ntangu mekulunga
ina Yesu Kristo ngeme kunata dibundu yange na suka ya nina kuwa mambo yange nina ya uchitata nzambi vandisa beto muchinu nge vandisa kamari sa unakuwa mbote mambo ya nzambi sa mtingeme kuzoza que l'homme ne vivra pas de pain seulement mais de toute parole qui sort de la bouche de Dieu ni kuna chizoza yange tata nzambi dibundu yange kena kudimba na ndila mosi penge sadile kisielo ina ngeme kusona na suka yai mambo kele ni yange utiliser muchindu kanal sa mtinkembo na nzitu sukuvutuka nange na nkumbu yange Yesu fumu ni mvulusi na beto amen amen beto kwasi kufinama na kuwa mambo ya nzambi beto zula kusala tete première lecture biblique ya beto mambo ya beto ya ntete yina guide biblique mapesa na beto kena mukanda ya Actes des Apôtres chapitre 12 les versets 5 au verset 12 totangi maloba na nzambe na kombo na Yesu. Durant la nuit, alors qu'Hérode était sur le point de le faire juger en public, Pierre dormait entre deux soldats. Il était ligoté avec 2 chaînes et des gardiens étaient à leur poste devant la porte de la prison. Soudain, un ange du Seigneur apparut et la cellule resplendit de lumière. L'ange toucha Pierre au côté, le réveilla et lui dit, « Lève-toi vite. » Les chaînes tombèrent alors de ses mains. Puis l'ange lui dit, « Mets ta ceinture et attache tes sandales. » Pierre lui obéit et l'ange ajouta, « Mets ton manteau et suis-moi. » Pierre sortit de la prison en suivant l'ange. Il ne pensait pas que ce que l'ange faisait était réel. Il croyait avoir une vision. Ils passèrent le premier poste de garde, puis le second et arrivèrent à la porte de fer qui donne sur la ville. Cette porte s'ouvrit d'elle-même devant eux et ils sortirent. Ils s'avancèrent dans une rue et tout à coup, l'ange quitta Pierre. Alors Pierre se rendit compte de ce qui était arrivé et dit, « Maintenant je vois bien que c'est vrai. Le Seigneur a envoyé son ange. Il m'a délivré du pouvoir d'Hérode et de tout le mal que le peuple juif me souhaitait. » Quand il eut compris la situation, il se rendit à la maison de Marie, la mère de Jean surnommé Marc. De nombreuses personnes s'y étaient réunies pour prier. Amen. Amen. Ndene yango tolingi kobelema mpona koyoka maloba na Nzambe totelema biso nyonso koyemba mpona koyamba maloba na Nzambe kati na kimia mpe esengo nyonso. Cantique Kintoadi 874. Bokuleli sala salu jakinene ko Tozo salu toma sala kyo atamwinda konso kuna kukwa itama kuluka kukesesa kuluka kukesesa kuluka kukesesa tila bola tila ngerusonga songa yo kuluka kukesesa kuluka kukesesa
Matondo na ngeta Tanzambi na ina tilevu yengeke na kumwanika na katikati ya betu na kilokola yai Tatanzambi tuna kudimba ndinga yenge buabu zonze yenge Tatanzambi dibuni yengeke na kuwange zonze yenge Yesu Kristo mameme yengeke na kulanda nge na nkumbi ya Yesu Kristo fumu ni mvuluzi ya beto. Amen. Amen. Dibundi Yesu Kristo mambo ya Nzambi ina bitike longoka kilumbi ya bubu ya lumingu nina guide biblique mepesa na beto yamesona na mukanda ya psaume chapitre 128 les versets 1 à 6. Psaume 128 et 1 à 6, ça veut dire que ni psaume nyonso beto kele na kutanga totangi maloba na Nzambe na kombo na Yesu Masia. Heureux tout homme qui craint l'Éternel, qui marche dans ses voies. Tu profites alors du travail de tes mains. Tu es heureux, tu prospères. Ta femme est comme une vigne porteuse de fruits dans ton foyer. Tes fils sont comme des plants d'olivier autour de ta table. C'est ainsi qu'est béni l'homme qui craint l'Éternel. L'Éternel te bénira de Sion. Et tu verras le bonheur de Jérusalem tous les jours de ta vie. Tu verras les fils de tes fils. Que la paix soit sur Israël. Amen. Amen. Dibunde Tatanzambi, thème ya semaine ya ikena kumanisa bubi ya kena kuzonzila les bienfaits des cultes en famille. Bolamu ya losambo kati na mabota. Mambu ya mbote ya kuvwanda na bilokola ya lusambulu na kati ya dikanda abeti mezaba ya uti kuvwanda na bilokola ya lusambulu na kati ya makanda yakele mambu mosi ya mbote ezali malamu kozala na batango ya mabondeli kati na mabota na biso batata bamama bana mabota bo baza kati na ndako moko bavandi bazali kobondela yakele mambu ya mbote yakena ba bienfait ya yao kana dikande ne kena kifwe kukutanganaka na kusambila yake dikande ne kena isa benediction ya tata Nzambi ba bienfait ba culte en famille yake ni lusakumuni na Nzambi kesa ke pesaka na makanda ina mezaba Nzambi ba bana furu kuvana kifwe kusambila ba parents furu kuvana kifwe kusambila ba bana yake le mambo ya mbote yake nataka lusakumunu dibunde tata Nzambi mambo yetu kutanga yake le mukunga psaume. Et la quatrième membre, il y a la bénédiction divine sur le foyer des fidèles. La bénédiction divine sur le foyer des fidèles. Lusakumuni ya Tatanzambi na zule makanda ya bankwa Kristo. Makanda ya mezaba Nzambi. Mapambo li na Nzambe likolo na mabota ya banzimi. Banzimi o bazali kosala Nzambe kati ya bosolo nyonso. Na makedika nyonso ba foyer na ke fidèle na Tatanzambi. Tatanzambi ke sakunaka ba foyer ina. Nzambe apambola kama bote ya banzimi. Bo bakangami na tata Nzambe. Ceux qui lui sont fidèles, il est béni. Voilà pourquoi même le monde avait topé na kuvanda batango nyonso fidèle na tata Nzambe. Nous qui sommes des chrétiens, on doit être fidèles à Dieu. Ni na yine bitke tambula lu sakumuni ya tata Nzambe. Mais si tu n'es pas fidèle à Dieu, il y a qui passe na ngena kutambula lu sakumunu ya tata Nzambe. Il faut kukuikama kukangama na Nzambe na makedika nyonso. Mukunga yayi bankundi na Kristo psaume 128. Mutini na kuzonda ti thème ya c'est la bénédiction divine sur le foyer des fidèles. Alors yaki na kulakisa wak mutini tata Nzambe ke sakumunaka inzoto makanda eba ina kia kukuikama na yandi. Alors mukunga yayi ke zonda ti l'auteur est anonyme, on ne connaît pas l'auteur. Ben que c'est Ézéchias, mais qu'à cela ne tienne, c'est la parole de Dieu. Que ce soit Ézéchias,
Yavana nan metsonika yao, c'est la parole de Dieu. Metsonika kuleki la yakiminu. Yani na metsonika yao, yani kena kulaki sati, kizibu ya mbote ya dikanda. Yake tu kuina kena kunata lusakumulu na katikati wa bantu. Une bonne vie de famille bien-aimée fait partie des récompenses que Dieu accorde à ceux qui le suivent. Babantu na kena kulanda tata nzambi. Nzambi ke sakumuna ba ke récompenser ke ba na kupesa ba une bonne vie familiale. Babantu na kena kuvivre na kati ya kiese parce que ba kena kulanda tata nzambi. Mais nani ke kusala tilikanda ina kulanda tata nzambi? Nani ke vanda au centre kutuadisa dikanda na tadisa tata nzambi? Chef de famille ni yandi tata, c'est le père. C'est le père qui enseigne la voix de Dieu à sa famille, à ses enfants, à sa femme. Ni bakala ni tata, c'est le père. Ni yandi fana kulakisa nzile lusambulu na babani ya yandi. Ni yandi ke le chef de famille. Bakala, mo bali motazali, mo konzi ya libota. Yende sengele ale kisanzela ya nzambe na bana na ye na mwasi na ye. Ye sengele zola exemple kati libota poete libota wana ezola ko pambola manatata nzambe. Na kati ya ba valeur o ezali ko sala ete nzamba pambola babota na biso. Na kati ya bifu ina kana kusala ti tata nzambi sakuna makanda ya beto diabu ya tete ni l'amour. Zola fona kuvana kati makanda. Kana zola kena kati ya foyer ya beno. Entre beno babana, entre beno ba parents, zola ikele, nzambe ke sakumuna beno. Il y a le service, il y a l'honnêteté, il y a l'intégrité et la prière. Ba valeur nyonso yai, fona kumonika na kati ya inzo abani ya tata, nzambe. Il y a l'amour bien-aimé, le service, l'honnêteté, l'intégrité et la prière. Il y a des valeurs, makambo e sengele mona na kati na bo moito na kati na bandako na biso, kati na bizale na biso. Et c'est que tout pela moto na mabonde li. Et c'est que tout ça la intègre kati na biyu na biso. Et c'est que tout ça na kati ya honnêteté. Kati na bandako na biso na kati na biyu na biso. Et c'est que tout ça la penzambe, le service ko ça la nzambe lo lenge longo bani. Pe ko ça na kati na bolingo. Tala makamwe ko ça lete nzambe apambola ba foye na biso. Ni kuna bankundi na Kristo. Nantango tena kutala ba makande ya bubu yayi. Qui m'a kena kumonika parfois zola ikeleve babana na babana kena kati ba conflit bana bavana ndako moko bolingo ezalité bana bavana ndako moko ba lobana te bana bavana ndako moko ba bunda babana ke inzo mosi ba butuka na kati ya inzo ina me bake wisa na ve bake zonza na ve bake ça dit pas le da sima kimba mpangi ve moninga simbe ko moninga ko metumba ezanga wa meke le mambo ya kiadi benike monde benike bontu ke benike dikanda mosi. Pourquoi ne pas s'aimer bien-aimé? Entre frères et sœurs, entre frères et frères, entre sœurs et sœurs. Pourquoi ne pas s'aimer? Alors que nous avons l'amour doit régner dans nos foyers. Ba foyer kaka yake kiadi. Tata na mama zola ke diakave. Bifu kena kumonika ya kiadi. Foyer me kuma kaka ya kumbu. Baki dia kintwadve. Ba kaka mbika na kunu kaka ni babana kena kufukisa ba. Mena ba uzole zola ke na ba uzole zola ke diakave. Na banda ko misusu bana balingani te me misusu ba paro balingani lisusu te ba komi ko vanda ilongo kaka pona bana mezalima wana kati na foya bongo me nzambe alingia pambola biso nde alobiete o esengele muna na kati mabota na biso bolingo le service ko salela nzambe na kati na bolingo nyonso ko sala honnête liboso ya nzambe liboso baninga ko tambola kati na intégrité pe ko sala na likabo ya mabonde li kusambilaka na kati ya kintwadi ya dikanda kusambilaka na kati ya dikanda yake mambo ya mbote ina titata lenda organiser ba culte en famille ina mama lenda organiser benevwana autour ya mambo ya nzambi na lusambulu ina nyoso kesala ti tata nzambi kusakumuna bayinzo ya beto kutanga mambo ya nzambi lenda sala ti tata ku enseigner babani ya yandi et babana be kuzaba ko enseigner ba génération qui kuiza na manima parce que ba parents be kuyamba yao na ba ina me ko inculquer ba yao ba umpek fana kulonga na babani ya ba babada ba umpek longa na ba ina ke butuka mais si betu ba bibuti mais bloquer mambo ya nzambe na niveau ya betu et babani ya betu tina conseiller ba mambo ya nzambe ve ba umpena ku transmettre na babani ya ba asiki ya ndiye singa be na biso ba linga mikati na kolo
tozala bato ya mabondeli mpe ekati ya bandako na biso tozwaka ntango ya kobondela na bana tozwaka ntango ya kotanga maloba na nzambe na bana po ete bango mpe bayeba kotransmettre yango mikolo ekoyaka liboso na bana oyo bakobotama na nsima na bango nde na maloba na makambo nyonso wana nzambe akopambola bandako na biso wakosotika na kudia te na kati bayinzo babana mingi na ntango yai s'il faut suivre la télé non ils n'ont pas sommeil hein? Ils sont là jusqu'à la fin ya kutala ba série si c'est Nollywood si c'est Zimagique si c'est uzaba ve ba chaîne ya mingi mingi la kana kwenda tala hein mais si y a comme un moment de prière tout le monde commence à somnoler babantu kuma na pongi ina ndike mbanaka kuimba il faut kusala mbangu c'est malheureux bien-aimé dans le Seigneur il faut aimer la prière na kati na inzo il faut kuzola lusambulu nina kenata lusakumunu katikati na inzo ya benu babana fora kuzaba na kukote ba cute bilokola bala na kati ya inzo fana kuvuana na ba groupe ya kaka mekota CBE ya kaka choral ya kaka kisadi babana kena kati ya vie de prière bakena kati ya makabu bakena kati ya lusambulu. C'est tout cela qui entraîne la bénédiction de Dieu na kati ya inzo ya beto. Mais si babana ken sensible na prière ba mezaba veut sur église que fonctionner na makabu bakena kukota ve yake lekiaji nzambe asunga biso na koyeba ko orienter bana na biso na nzela ya tata nzambe na kuzaba ko orienter mais il est au centre d'éducation c'est le père d'abord qui est le chef de famille comme Christ est le chef de l'église ni yana fana kutoa disa inzo na nzila lusambulu alors si tata kana nzila lusambulu ve yake vanda kapasi mama yende mos la pauvre que noa na kutoa sa bana nzila lusambulu ce n'est pas facile ni kuna mama mpe kala bakala kena nzile lusambulu ve ngiyanto ke mama kutika babana lakisa ba nzile ya tata zambi kutika babana vuka odi bunde Yesu Kristo. Voilà pourquoi mambo yake na kuzonda ti heureux tout homme qui craint l'Éternel. Muntu nyonsi na kena boma ya nzambi muntu nyonsi na kena kudiata mutini ke luzole ya nzambi alors mambo nzambe zonda ti tu profites alors du travail de tes mains nzambe ke sakuna mabisiki yenge moto nyonso atambolaka kati na bobangi na nzambe moto azali kotosa nzambe nzambe apambolaka mosala na ye même si avana kisalu ya nene même si avana kisalu ya fieti quel que soit le peu que tu peux gagner Dieu bénit nzambe ke sakuna kisalu yenge parce que ngena kutambola na bomi nzambe yana kuzonda tu es heureux tu prospères na ndambu ngena kusala tu te sens heureux nzambe ke zangula nge pourquoi parce que tu crains l'Éternel parce que tu marches selon ses voies oh bari nzambi. Est-ce que ngena munumpe betina kudiata na bome tata nzambi est-ce que ngena munumpe kana kudiata mutini ke misiku ya tata nzambi kala betina kudiata fosuina zabati nzambi ke sasa kumuna maboko ya beto ke sasa kumuna bisalu ya beto et yani ke zangula beto yani ti ta femme est comme une vigne porteuse de fruits dans ton foyer quand tu ngeke vanda kento ina ke bonso inti ina kena kubuta mimbutu kati na inzo yange et tes fils sont comme des plants d'olivier autour de ta table babane yange ke lusakumuni yange na zuli ya meza yange e babane yange pe kena ku prospérer bankundi na Kristo babana ya muntu na kena kudiata na bomi nzambi e ka babana ke réussir babana ya muntu na kena kudiata na bomi nzambi e ka babana ke prospérer ebeni mosiketa la tikana nge tata meza abanzambi nge kena kusambila na makedika babana nge vana bana ya mayela babane ngeke évoluer baka joba examen baka prospérer baka sala pourquoi parce que toi le père tu marches dans la crainte de Dieu maman mpeke na kutambola na bome tata za les enfants sont automatiquement bénis tata nzambi sadi sabeto na kuzaba kutambola na bome ya yandi kime kiadi seke bantu bingi bubi yayi kedi yaka na bome ya nzambi ve c'est ainsi qu'est béni l'homme qui craint l'Éternel. L'Éternel te bénira de Sion et tu verras le bonheur de Jérusalem tous les jours de ta vie. Tu verras les fils de tes fils. Quand tu marches dans la crainte de Dieu, tu es béni et le Seigneur t'accorde une longue vie. Oya zali kotambola kati na bobangi na nzambe nzamba apambola ye apambola mwasi ne kati na ndako na ye apambola bana na ye apambola pe ye moko komona bana ya bana na ye esengo te mwana nzambe banatango yo tambola kati na bobangi na nzambe tika banzela ya molili tika banzela eza na tina te kokene suba bikende kende te kudiate diaka madiate de ta veille metambola na bome tata nzambi kilivo nzambi sakumuna nge yani sakumuna kentu yange yani sakumuna babani yange yani sakumuna nkuni yange nyonso nzambe asunga biso
pe apambola maloba na ye. Amen. Amen. Lusambu lulwena yelwazu kwa beto. Eya ye lubibiko. Muntanguza zonzono lufenisa. Eya ye lubebiko. Eya ye lubibiko. Eya ye lubibiko. Ozintisize chipesa mandadisia. Eya ye lubebiko. Eya ye lubibiko. Eya ye lubibiko. Ozintisize chipesa mandadisia. Eya ya. Eya ye lubebiko. Nikuna na kilokola yai beto zula kusambila tolingi ko bondela na sima ya koyoka maloba na Nzambe to bondeli Nzambe tata na biso nkolo na nguya tolingi kozongisa yo matonzi ebele Nzambe pona maloba oyo sili koteya biso na tongo ya lelo atata Nzambi lemvo yenge luzulenge keleti babantu nyonso kuvuka mfumu inenge misungili na mainzo ya bankwa Kristo kizinga lusambulu ikeleve ni lebakana kena kumonika lebakana ya mutinu ina batata ke lala bambana ke lala Nzambi sikimisa diaka dibundu yange na kupesa tia lusambulu na katikati ba inzo ya bankwa Kristo pesa lisusu moto ya mabonde na kati na bandako banzini Nzambe longola nyonso ezali komona na ya mabe ete bato bazali kolala somba bonde la tata Nzambi ni kuna ngame zonda ti lusambulu yakele muinda na makulu ya beto pe kukienda banzile ya beto mambo ya Nzambi kele muinda na makulu ya beto pe kukienda banzile ya beto muntu nakena kutanga mambo ya Nzambi ni muntu na peke kukanga na lusambulu ni kuna tata Nzambi lusambulu peke kienzola banzile ya beto ke kienzola inzo ya beto Seigneur mais si kena kusambila ve yakele mpasi abe lusambulu ke kinuanu ni mwana ya Nzambi bika ngevuika bayenge lulendo lusambulu ba culte en famille ya kuyala makande bankwa Kristo na kulongoka mambo yange na kusambila kidivo tata Nzambi bayenge kuvuka mingi kena kota na nzimbukusu sawa na tilokola lusambulu na makande ikeleve Nzambe pesa bayo makasi baye bakotelema na mabondeli kovandisa bana kotea bana maloba na Nzambe. Peko bonne la pona bango, c'est important, Seigneur. Quelles que soient nos occupations, nous devons le faire. Parce que c'est une recommandation divine. Nzambi, oui, la beto, na vangi la beto ya. Ndena sima yango Nzambe total so bampate na yo, bisika no swango bazali, di bundi yango ba ineke na mputu, ba ineke na États-Unis, partout ba kele na inza ya mufimba, sa kumuna bao, pesa bisalu, pesa ba papier, ba kaka na kusoba titre de séjour na mputu kuna, pesa ba nationalité na ba yange pesa mikanda, ba ineke na kusoba bisalu ba kuzwa, ba ineke na ba mambo ya kukanga, ba yavanda développer au nom puissant de Jésus. Baina kena so mimbutu tata Nzambi pesa baba bana baina makwela kese kuwe vutuna kintwadi zona kasa makwela ya ba total sio makambo nyonso ba o bazoluka ba voyage na pesa matonzi na mayinoso zalo sana kasa lingomba na yo poete mikolo nyonso ba témoignage zalo komona na ndi total sio guerre Ukraine na Russie tata Nzambe tala kuna na Ukraine nkolo smasio lobini na Ukraine tata Nzambi abe wila kwandi beto sabu na geri yai ngeke tata kulunga na nyonso ba mfumu ina ke ba nani tata Nzambi yavana mfumu ya Russie yavana mfumu ya Ukraine betu betula bana baboko yenge ngelinda bua bana ba tata Nzambi na kukatula ba violence bantima ya ba na kukatula ba violence kati mayindo ya ba bantu kena kufukila na Ukraine Nzambi yisu lemvo yenge arrêtez guerre na betu manga ba guerre ya nene betu manga guerre mondiale yisu to boy yango au nom de Jésus mais yokela biso mawa yokela Ukraine mawa munukisa lemvo na nkenda matondo ngena kuwila betu matondo na pengena kwenda tatamana kuzimbisa COVID-19 tatamana kuzimbisa COVID-19 coronavirus ya zimbana mbalamosi au nom de Jésus kimia ekota na mokili mobimba Nzambe bokono oyesila na bakwana barokwa le monde de disparaître poto ya Nzambe na nguya sunga mboka na biso Congo sungali ngomba ya samalamu na Congo pambola paroisse mayangi ba travaux na biso Nzambe pambola yango nkolo ekende liboso poto ya Nzambe na nguya kembo lobiko ezonga bobele pa no Nzambe na kombo na Yesu Masia to sengi boye amen Amen.
tokomi na suka lianga na biso nde tozongisi matonzo ebele na bino bayebosili kolanda lianga ni oyo bisika nyonso bozwami nzambe yapambola bino beno nyonso melanda lukutukuni yayi matondo tata nzambi kusakumu na beno nyonso yeye nzambi mfumu anzayayo Ei mabanga mamozodo amundu Kaleni kujokako Yudibibako otonda Ola kuluzi onda kuluzi Ola kuluzi Ei lombele kuluzi Ola kuluzi otonda Ola kuluzi onda kuluzi Ola kuluzi Ei lombele kuluzi onda. Ola kuluzi Notre Père qui es aux cieux, Que ton nom sois soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour des siècles. des siècles. Ngolu na nkolo Yesu Masiya bolingo na Nzambe Tata pelisanga na molimo mo santu ezala na bino banso banda lelo kinosuka na ekeke. Amen. Amen. Kilumbu ya mbote na beno nyonso. Matondo.